Then ri khou ḓi livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. And then ndi tshi ri vho ṱanganedziwa henefha hune vha ḓo pfha zwine vhathu vha bva vho zwi pfha u bva tshi vha bebiwa, hanefha hune vha ḓo vhona zwine vhathu vha bva vho zwi vhona u bva tshi vha bebiwa. Havha ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Center Church, and then u bva kha ḽa Lambani. Ndi khou hasha ndi studio fhano Rustenburg, ndi tshi khou hasha through Facebook live streaming live, and then hu itela u swikelela vhathu vhoṱhe. Zwino sa zwino ri tshi kha ḓivha kha nakudze kha level 3, and then level 2 i khou thoma u bva Monday. Naho zwo raloi, and then hu kha ḓivha na dzi limit dzine kana dzi restriction dzine dza kha ḓivha hone, then malugana na nakudze na u kuvhangana ha vhathu vhanzhi, vhunga hu sa khou tendeliwa u kuvhangana ha vhathu vhane vha fhira 50. Zwino nga uraloi, then ri kha ḓi bvela phanḓa na tshumelo heinoni ine ra ḓivha nayo Sunday iṅwe na iṅwe, ri tshi humbela pfarelo then kha technical problem ye ra vha nayo, and then ndi khou tenda zwori then vho ri farela. And then ndi lwo thoma ri tshi khou shumisa Facebook, ro sedza ra vhona zwori Facebook ndi yone ine vhunzhi ha vhathu vha kona u i swikelela, nga nṱhani ha zwori arali ra nga sedza YouTube, then vhunzhi ha vhathu vha balelwa nga nṱhani ha nakudze ha data. Fhedzi hai, ri khou livhuwa tshilidzi tsha vhaṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi tenda zwori Mudzimu vha ḓo ri farisa lune ra vhe ra swika hune ra kunda technical problem heinoni, and then hune ra nga swika hune ra nga ri tshi khou hasha through YouTube, ra ḓo kona u swikelela na Facebook at the same time. Zwi a konadzea hezwo, and then fhedziha vhane vha vha na nḓivho nazwo na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi a vha zwavhuḓi, and then vha rumelei nomboro dzavho, then ndi ḓo kona ha then uri ndi vha kwame ri vhone zwori ri nga bva hani. And then fhedzi hai, ri khou lwisa nga nḓila dzoṱhe uri ri swike hune ri kunde he thaidzo ya technical problem. Ndi lwo thoma ri tshi khou tou hasha through Facebook, and then ndi swonda yo tou thoma kana ndi ḓuvha ḽo tou thoma ri tshi khou tou hasha thwi nga kha Facebook. Sunday iṅwe na iṅwe u bva 11 o'clock ri vha ri tshi khou hasha nga kha YouTube, and then nga uralo ndi ngazwo ho vha na delay khulwanesa vhukuma kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi ri ri a vha funa nga maanḓesa badi, and then Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze musi ri tshi kha ḓi yo dzhenai then kha tshumelo heinoni ya ḓuvha ḽa ṋamusi. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela khotsi anga, ndi tshi khou kumedzela muthu muṅwe na muṅwe khotsi, ndi tshi ri baba Mudzimu wanga, vhone vha Mudzimu a fhulufhedzeaho, vha Mudzimu a re nṱha zwoṱhe, vha Mudzimu a sa balelwi nga tshithu, a sa kundiwo nga tshithu. Khotsi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga, ndi khou rabela ndi tshi ri tshilidzi tsha vhone khotsi kha tshi vhonale dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Kha vha kwame khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu muthu muṅwe na muṅwe khotsi Yehova, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu o lavhelesaho live heinoni tshumelo, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na vhoṱhe khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhane vha khou ḓi connecta, na vhoṱhe vhane vha khou ḓi i vhona through YouTube. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga Mudzimu wanga, musi tshumelo heinoni yo no fhela, na vhoṱhe vhane vha khou ḓi i lavhelesa hanefha khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha Facebook musi tshumelo heinoni yo no fhela, na vhoṱhe vhane vha khou ḓi ri joina, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, musi ri tshi kha ḓi o bvela phanḓa, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na ipfi khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi. Mudzimu wanga Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou vha livhuwa ri tshi ri dzithendo na vhugala kha vhone Mudzimu vha tshilaho, dzithendo na vhugala kha vhone Ramaanḓa hoṱhe, vhone Mudzimu muhali, randalamo, ṋe mulalo, khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri khou vha livhuwa ndi tshi ri Mudzimu wanga, kha vha vule nḓevhe dzashu, vha vule Murena Mudzimu wanga dzimbilu dzashu, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri yo pfa ipfi ḽa vhone khotsi Mudzimu wanga, ipfi ḽa vhone ḽi yo swikelela muthu muṅwe na muṅwe khotsi. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta ndi khou vha livhuwa khotsi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha vha wane dzithendo na vhugala, kha vha rendiwe, vha khoḓiwe, vha takulelwe nṱha, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ndi khou vha livhuwa, amen. Ri kha ḓi bvela phanḓa kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi khou ḓi amba nga nzumbululo. Ya Mudzimu, nzumbululo ya Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ri tshi khou ḓiya kha part 7. Ri ḓo zwi humbula zwori then ro vha ri kha part 6 then Sunday yo fhelaho. Ri khou ḓo bvela phanḓa, ri si hangwe habe zwa uri ro dilanai na fhungo ḽine ḽa sumbedzisa zwa uri na nzumbululo ndi mini, gurupu mbili dza nzumbululo ndi dzifhio, and then na ri nga ṱanganedza hani nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshone tshipiḓa tshine ra vha khatsho hetsho. Ro dilanai then na zwithu zwinzhisa vhukuma, and then kha fhungo heḽinoni lune ndi khou tenda zwori then Mudzimu u khou ḓiyo vha fhaṱutshedza zwihulwanesa vhukuma musi ri tshi khou ḓiyo nakudzea zwinzhisa vhukuma. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri khou livhuwa ri tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze, Mudzimu kha vhe navho musi vha tshi khou ḓiyo pfa ipfi heḽinoni. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ri khou vha livhuwa. Then ro kwamana na zwipiḓa zwo vhalaho vhukuma musi ri tshi khou tilana na zwa uri how God gives revelation to man, kana how man can receive revelation from God, how God gives revelation to man, na Mudzimu vha ṋekedza hani muthu nzumbululo, na zwori na muthu anga ṱanganedza hani nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri ḓo zwi humbula zwavhuḓi zwa uri then arali then ra nga zwi elekanya zwavhuḓi, ro dilana na nga nḓila yo thoma ine ndo sumbedzisa zwori ndi yone nḓila ya ndemesa vhukuma, ndi yone nḓila ya nṱhesa vhukuma ine ya vha uri then ndi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ra fhira afho ra ḓa ra dilana na uri Mudzimu vhone vhaṋe, and then vha kona u ḓisa nzumbululo nga kha vhone vhaṋe. Ra fhira na afho then kha tshipiḓa tsha vhuvhili ra dilana na nḓila ya uri Mudzimu God reveals to people through his angels. Mudzimu vha shumisa vharuṅwa kha u ḓisa nzumbululo. Ro dilana na nḓila heinoni nga nḓila khulwanesa vhukuma, and then ndi zwi a ri tshi swika hune ro swika hune ra guma ri tshi khou dilana na uri then God reveals to people through himself and angels at the same time. Mudzimu vha dzumbulula kana vha ḓisa nzumbululo kha muthu nga kha vhone Mudzimu vhone vhaṋe na nga kha vharuṅwa nga kha tshifhinga tshithihi. Ri ḓo zwi humbula zwavhuḓi vhuḓi. Then ro guma ri tshi khou vhala mafhungo anoni kha bugu ya Genesi chapter 18. Ri nga gidimela haningei bugu ya Genesi chapter 18, and then ro ḓo dilana na mafhungo hanoni, and then ro ḓo kwamana na zwitshakatshaka zwinzhisa vhukuma. Kha vha ri ndi vhale and then u vhuyo guma hanefhaḽa he ra guma hone ri tshi khou amba. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Abrahamu misi e tshiṱakani tsha Mamure, o dzula muṋangoni wa nnḓu yawe, hu masiari tshivhangalala, a vhona Yehova a tshi ḓa ha ene. Ro amba zwinzhisa vhukuma, and then ro sumbedzisa zwinzhi malugana na fhungo heḽo. And then a tshi u lavhelesa, ndi verse 2, a tshi u lavhelesa tshenuwa, vhanna vhararu vho swika. A ri vha vhona a takuwa henefho muṋangoni wa nnḓu, a yo vha ṱanganedza, a vha losha, a gwadama fhasi. A amba a ri, Muṋe wanga, arali wo ndavhelesa nga vhuthu, hone u songo fhira ha mulanda wau. Vha ḓo nikela maḓinyana a uri ni ṱambe milenzhe ni kone u awela murunzini wa muri. Ndi ḓo ḓisa na kugaku kwa vhuswa uri ni fhire no ranga u netulusa dzimbilu dzaṋu, hu vhe hone u ṱola mulanda waṋu. Vhone vha ri, ita zwe wa amba. Ita zwe wa amba. Ndi havhaḽa vhanna vhararu. Abrahamu a ṱavhanya a vhuyelela nḓuni ha Sara. Sara ndi mufumakadzi wa Abrahamu. A ri, ṱavhanya u dzhie vhukhopfu ha ndilo tharu, U nyonge u gotshe zwinkwa. Ene a gidima a ya kholomoni, a nanga ṋamana thethe yavhuḓi, a i ṋea vhatukana, vha ṱavhanya vha i ṱhavha. A dzhia mukhaha wo gegaho na wa luvhisi, a u ḓisa na ṋama ya ṋamana iḽa, a zwi vhea phanḓa havho. Ene a ima henefho murunzini wa muri vha tshi khou ḽa. Vha mu vhudzisa vha ri, musadzi wau u ngafhi? Ene a ri, u ngafha nḓuni. A ri, ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga ndi ḓo vhuya, ndi ḓo wana Sara musadzi wau e na ṅwana wa mutukana. Ro guma ri tshi khou amba hanoni mafhungo, ro guma ri kha mafhungo hanoni. Nga u tou pfufhifhadza hafha hoṱhe ra vhala hone ri khou wana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi khou sumbedzisa zwa uri then vha Abrahamu vho ri vho dzula muṋangoni wa nnḓu yavho, and then vha vhona Mudzimu vha tshi ḓa ha vha hone, and then vha tshi ri u lavhelesa vha tshenuwa vhanna vhararu vho swika. Ndi hezwi vha Abrahamu vha tshi gidima vha ṱanganedza havha vhanna vhararu, vha vha ṱanganedza muḓini wavho, and then nga nḓila ine ya sumbedzisa zwa uri zwa vhukuma kuma vha Abrahamu vho vha munna a funaho vhaeni, vho vha munna ane a vha nyali muthu muḓini wavho, vho vhe muthu ane zwa vhukuma kuma mbiluni yavho muthu zwi sina ndavha zwa uri ndi nnyi, zwi sina ndavha zwa uri vha muḓivhana kana vha muḓivhi. Vho vha vha tshi mu ṱanganedza muḓini wavho, vha mu swielela nga ngomu, vha mu itela zwoṱhe zwo teaho uri a iteliwe, and then vha mu netulusa, vha mu ṋekedza maḓi, vha mu ṱanzwa milenzhe, and then vha mu bikela zwiḽiwa, vha mu ṱhavhela, vha sa muḓivhi no muḓivha zwori uyu muthu u bva gai. Ine ndi ngudo khulwanesa vhukuma arali vha nga zwi humbula vhege yo fhelaho ro dodombedza zwithu zwinzhisa vhukuma, ro dodombedza zwithu zwo vhalaho vhukuma hafhanoni zwine nṋe na vhone ra tea u guda then kha sia heḽinoni lune ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu then nga vhutshilo ha Abrahamu ho gudisa nṋe na vhone kha tshifhinga tshine ra vha ri tshi khou tshila khatsho. Na nṋe na vhone ha sokou ḓa vhanna vhararu, ha sokou ḓa vhathu ane ano vha ḓivha ri vha ḓivhi, ha sokou ḓa vhathu vhafhio vha mbeu ifhio na ifhio, and then vhane a ri ḓi no ḓivha zwori vha khou bva gai havha vhathu, and then ri nga vha ṱanganedza na ra vha itela zwo fanelaho sa vhathu. Hezwi zwi ri funza na vhuthu, zwa ri funza na uri muthu o tshidziwaho kutshilele kwawe kune a tea u tshilisa kone ndi kufhio. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo na musi arali ra nga sedza even na kha nakudzei na kha ndaka ya vha Abrahamu, vho vha munna we a bvelela nga maanḓesa badi, munna we a pfuma vhukuma, a hana na ndaka khulwanesa vhukuma ye a vha o tea o i collecta musi o lwa nndwa o kunda, a ri auwa thi khou vhuya nda collecta thundu heyo nga nṱhani ha zwori matsheloni vho ḓo ri ndi riṋe vhe ra pfumisa Abrahamu. Abrahamu o pfumiswa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwe Abrahamu a vha tshi khou zwi amba hezwo. Nga u ralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhunzhi ha vhathu then ri lilela ndaka, ri lilela lupfumo, ri lilela zwifhio na zwifhio, ra hangwa matshilele ane musi ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ra tea u a bveledza. Ri tshi khou tea uri ri gude kha zwe vho khotsi ashu vha ri rangela phanḓa kha lutendo holunoni, vha sumbedzisa zwori hu tshiliwa nga nḓila ḓe, nangoho vha tshila nga nḓila yo fanelaho, vha tevhedza zwoṱhe zwine Mudzimu vha vha tshi khou ṱoḓa zwone. Ndi ngazwo Mudzimu swika hune vha tonda, a vha tonda nga gundo ḽihulwanesa vhukuma, vha wina dzinndwa dze vha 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 tshi dzilwa, vha swika hune even vha litshedza na ndaka vha ri ano dzhia kha dzhie, nṋe a thi khou swika hune nda dzhia ndaka heyo yo to raloho. And then vha no dzhia vha dzhia hu si tori khamusi zwa songo fanela uri vha dzhie. Arali wo lwa nndwa wa kunda na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwoṱhe na ndaka na vhathu vhenevho vha vha zwivhotshwa zwau na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara kha Abrahamu a zwi ngo ralo, kha Abrahamu a zwi ngo ralo na luthihi. Vha Abrahamu vho ima then vha shumisa even na maswole avho vhone vhaṋe, A vhaṱhannga vhe vha aluwa navho kana vhe vha aluwa muḓini wavho, vha vha alusa, vha vha traina kha masia oṱhe, kha matshilele na mini zwoṱhe ngo to ralo, na kha u luvha Mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Yo vha yone mmbi ya Abrahamu ine musi vha Abrahamu arali hu na nndwa ine ya khou tea u lwiwa, arali zwa vhukuma yo tshoṱela hu tshi khou tea u bviwa pfumo, vha Abrahamu vho vha tshi dzhia mmbi yavho, vha vha sa dzhii vhaṅwe vhathu vhane no vha ḓivha vha ḓivhi lini, vho vha tshi dzhia vhathu vha alusa muḓini wavho, vho vha tshi dzhia mmbi ye vha tou traina vhone vhaṋe, vho vha tshi dzhia mmbi ine ya vha ḓivha zwori havhanoni munna vha Abrahamu ndi munna a sedzaho kha khotsi wa ṱaḓulu, ndi munna ane ha sedzi kha tshivhalo tsha mmbi, ha sedzi kha maanḓa muthu, ha sedzi kha nungo dza muthu, u sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi mmbi yone ine ye vha tou i traina vhone vhaṋe. Ndi a tenda zwori vha ḓo tendelana na nṋe zwa uri vha Abrahamu musi vha tshi traina a si mafhungo o to traina mafhungo a physical fhedzi, uri muthu a vhe muthu o dzhimaho, a vhe na misipha, a vhe na mini, a vhe muthu a vha na scale tsha u kona u shumisa mapfumo, tsha u kona u shumisa then zwifhio na zwifhio zwa zwi shumisiwa nga tshifhinga tshenetsho tsha kale. A zwi ngo ralo, ho vha na training even ya u rabela wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi zwo vhifha, ho vha na training even ya u vhidza khotsi wa ṱaḓulu musi zwo vhifha, ho vha na training even ine ya tea u itiwa uri ri tshi ya nndwani a si pfumo ḽine ḽa wina nndwa, ri tshi ya nndwani a si maanḓa a mmbi ane a kona u wina nndwa, ri tshi ya nndwani a si tshivhalo tsha maswole and then ane a ḓo kona u nakudzea, ane a ḓo kona u ḓisa gundo. Hai, ndi dzina ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hezwi ri tshi ya nndwani ri ṱuwa nga dzina ḽa khotsi wa ṱaḓulu, nga dzina ḽa maanḓa, dzina ḽone ḽine havhanoni khotsi ashu wa ṱaḓulu ndi vhone vho sikaho zwoṱhe, ndi vhone mulamuleli wa zwoṱhe, ndi vhone vha ḓivhaho nndwa, ndi vhone mulweli, vha vhidzwa upfhi mulweli, dzina ḽavho ndi mulweli, havhanoni Mudzimu vhane ra vha shumela. Nga uralo ndi yone training heyo ye Abrahamu a ṋekedza maswole awe, ndi yone training heyo ye Abrahamu a traina vhaṱhannga vha vhe vha lutshela nga ngomu muṱani wawe, a vha traina hu itela zwori vha kone u ḓivha nndwa. Zwino ndi ngazwo ni mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Ri khou amba nga Abrahamu onoyu, Abrahamu ane musi muthu o ḓa khaye ha mu dzhieli fhasi, musi muthu o ḓa khaye a zwina ndavha zwori u vhonala nga nḓila ḓe, a zwina ndavha zwori tshivhumbeo tshawe tshi nga nḓila ḓe. Abrahamu ya muṱhonifha, mu ṱanganedza muḓini wawe, a mu ṱanganedza Abrahamu, a mu itela zwoṱhe zwo fanelaho, a ḓiṱukufhadza nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ri tshi amba ri ri ndi hone vhutendi honoho hune ha ṱoḓea kha tshifhinga tshine nṋe na vhone ra khou tshila khatsho, ndi hone vhutendi honoho hune ha ṱoḓea kha tshifhinga tshine nṋe ra vha khatsho ṋamusi. Ndi ngazwo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwa uri tsha u ranga kha ri lilele muvhuso wa ṱaḓulu na u luga hawo. Hezwi zwiṅwe zwoṱhe zwi nga vha zwiḽiwa, zwi nga vha zwiambaro, zwi nga vha lupfumo na mini zwoṱhe ngo to ralo ndi basela. Basela ya a ri lileli basela lini, a ri khoziwi magona ri tshi khou rabela ri tshi ḓidzima ri tshi lilela basela lini, a ri khoziwi magona ri tshi khou ḓidzima ri tshi lilela basela lini. Mudzimu vha ri zwi ḓivha zwori ri vhana vha tshikolo, ri khou dzhena tshikolo. Mudzimu vha zwi ḓivha zwori ri khou shuma, tshelede ri khou i ṱoḓa, ri na vhuḓifhinduleli na miṱa, ri na vhuḓifhinduleli na vhathu vhane vha khou tea u ḽa, vhane vha khou tea u ambara. Mudzimu vha zwi ḓivha zwa uri then ri na dzi business, ri khou ṱoḓa dzi tender. Mudzimu vha zwi ḓivha hezwo. Ndi tama u vha vhudza kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, vhone arali vha nga hangwa zwoṱhe hezwo, vha thoma u sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha phuruna vhutshilo havho, kutshilele kwavho musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha edza hononi munna Abrahamu we a ṱutshela zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, a si tende u languliwa nga ndaka, a si tende u languliwa nga masheleni, a si tende u languliwa nga u bvelela na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi ngo khakhea lini, fhedzi hai ri tea u ḓivha zwori ndi basela, zwoṱhe hezwo ndi basela. Ndi a tenda zwori arali nangoho vha nga zwilimo hezwi zwine nda khou amba zwone, vha ḓo pfha zwi a shusha hezwinoni zwithu, zwi a shusha nga nḓila khulwanesa vhukuma. Shango ḽine ra khou tshila khaḽo ḽi ri traina zwori nṋe na vhone ri tshile nga basela, ri zwimane na basela. Ri fhedze nungo dzashu dzoṱhe ri tshi khou ṱoḓana na basela. Ri fhedze maanḓa ashu oṱhe ri tshi khou ṱoḓana na basela. Vhutshilo hunei ra khou tshila khaho kha tshifhinga tsha ṋamusi a hu tsha vha hone ha uri auwa, kha ndi prune matshilele anga, kha ndi aḽaine kutshilele kwanga kuvhe kutshilele kune Mudzimu vha funa kone, kha ndi aḽaine kutshilele kwanga kuvhe kutshilele kune rwa makole ha vha musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, ha vha Mudzimu vhe vha funa shango zwingafhangafha vha vhuya vha ṋetshedza murwa wa mbegwa yeṱhe. Kutshilele kwanga ku aḽainiwe nga nḓila ine vhone vha funa ngayo, ndi tshilele ha vha Mudzimu. A zwi ngo tsha ralo kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho ṋamusi. Ri zwimana na basela u bva musi ri tshi kha ḓivha vhaṱuku u vhuya u swika kha tshiimo tshine ra vha khatsho. Tshine ra vha ri tshi khou lwisana natsho ndi basela. Ri a ṱireiniwa u bva vhuṱukuni, ri ṱireiniwa mini? Mudzimu vho lingedza no amba zwori kha ri ṱireine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi vini na ṅwana a tshi kha ḓivha muṱuku. Heḽi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri ḽi ṅwale kha mihangammbya ya nakudzi ya mafuthi, ri ḽi ṅwale na kha zwiambaro, ri ḽi ṅwale na kha zwanḓa, ri ḽi ṅwale na kha phanḓa na mini zwoṱhe, ngo tou heḽi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri ḽivhe ḽone ḽine ḽa vha madzina a vhana vhashu. Heḽi noni ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hoṱhe hune ra tshimbila hone, hune ra ya hone hoṱhe, ri khou dzhena muḓini, kha ri wane ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri wane dzi dzivese dzo khothiwaho, kha ri wane dzi dzivese dzine dzo ṅwaliwa hoṱhe hoṱhe. Ndi vhaluki vha malabi, kha ri vhone dzi dzivese dzo ṅwaliwaho. Ndi vharungi vha zwiambaro, kha ri vhone ḽipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽo khothiwaho. Ṋamusi a zwi ngo tsha ralo, a zwi ngo tsha ralo ṋamusi, a zwi ngo tsha ralo. Vha ḓo wana zwo ṅwaliwaho zwi Nike, Nike ndi teki, Nike ndi vese, na a si vese, no vha vese. Ndi quotation ine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu a si quotation. Vha ḓo wana zwi Brandwood, Brandwood ndi vese, na hai, ndi dzina ḽa muthu, ndi dzina ḽa muthu o tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ane no tshila tsha tshila ṋamusi. Vha ḓo wana zwo ṅwaliwaho zwi zwifhio, zwo ḓala vhukuma. Adidas, Adidas ndi vesena, Adidas ndi quotation ine ya pfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a zwo ngo ralo. Zwino ndi ngazwo heḽinoni shango ḽine ḽa ri khou tshila khaḽo ṋamusi hu ṱoḓea vhathu, hu ṱoḓea vhathu vhanei na kha dzi bisinese dzavho zwoṱhe zwine vha zwi bveledza hu vhe quotation ya pfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha nga zwi ita izwo? Hai, vha nga si zwi ite. Vha khou ṱoḓa mini? Tshelede. Vha ḓivha uri quotation ya pfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then ndi nyana ḓo renga tshiambaro tshenetsho. Tshiambaro arali vho tshi ṅwala uri Jesus, ndi nyana ḓo renga, ndi nyana ḓo renga tshiambaro hetsho arali tsho ṅwalwa upfi Elohim, ndi nyana ḓo renga tshiambaro hetsho arali tsho ṅwalwa upfi Shalom, ndi nyana ḓo renga tshiambaro hetsho. Vha ḓo wana uri a huna na muthu na muthihi ane a ḓo renga tshiambaro hetsho. Vhone vha khou ṱoḓana na tshelede, a vha khou nyaga u preacha gospel lini. Madzuloni kha zwoṱhe zwine Mudzimu vho ri ṋekedza vhuṱali khazwo, kha zwoṱhe zwine Mudzimu vho ri ṋekedza nḓivho na vhuṱali, ro funzea kha sia heḽo. Tshine ra khou tea u tshi bveledza nṋe na vhone ndi mini? Ndi u publisha, ndi u preacha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi u sumbedzisa uri havha Mudzimu ndi vhone mukona zwoṱhe, ndi vhone ambadzifhele. Zwino ndi ngazwo vha Abrahamu matshilele avho tsho vha tshone tshithu tsha u ranga. A vha ngo lwela lupfumo, vha sa ḓo litsha dzimilioni musi vho kunda. Ndaka vha i litsha yoṱhe ya dzimilioni musi vho kunda vha Abrahamu, vha tshi khou tea u koleka lupfumo lwoṱhe, vha tshi khou tea u koleka dzi gold dzoṱhe, vha tshi khou tea u koleka dzi silver dzoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, na ndaka na maḽiwa oṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, even na sambi ḽa vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha Abrahamu vha ri hai. Kha vha zwi humbule musi vho Abrahamu vho tevhelela murathu wavho kana ṅwana wa murathu wavho Loto. Kha vha zwi humbule vha tshi swika vha tshi lwa nndwa vha kunda vha Abrahamu, uri ho itea mini? Vha Abrahamu vho dzhia Loto, vha dzhia na vhalanda vha Loto, zwo vha zwithu zwo fhelaho. Vha ri havha vhaṅwe hauwa, even na khosi heyo iṅwe, and then ya kha shango heneḽia ḽa Sodoma na Gomora ya mangala nga maanḓesa badi uri hu khou itea mini kha uyu munna. Vha Abrahamu vha ri hai, a vha nṋe auwa, nṋe tshe nda ḓela tshone fhedzi ndi murathu wanga fhedzi, ndi ṅwana wa murathu wanga na vhalanda vhawe. Otherwise hezwi zwiḽiwa ndi nga to fha zwiḽiwa maswole anga ane a vhona uri zwa zwino na nḓala, a ḽe zwi vhe zwo fhelela hanefho, a huna ndaka ine ya khou hwalelwa muḓini wanga. Ngauri matsheloni vho ḓo ri Abrahamu o no pfuma, o pfuma nga ndaka yanga. A zwi ngo ralo. Zwino arali zwa vhukuma kuma hu na munna ane a ita ri hu tshi pfi muthu o pfumaho, o pfumiswa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ha ngo pfumiswa nga muthu a no khou tshila fhano shangoni, kha vha ḓo pfa vhone. Vhone kutshilele kwavho na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha songo vha na ndavha zwori khamusi vhone ndi uri vha ḓo luza customer, vha songo vha na ndavha zwori ndi uri vhone vha ḓo vhengiwa, ndi uri vhone vha ḓo feila na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, kha u dzhena tshikolo havho, kha u vhe u publisha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha hu vhe u preacha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha hanefho kilasini, vha hanefho khamphasini, vha hanefho hune vha dzula hone, vha hanefho huṅwe na huṅwe, kha hu vhe u publisha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhone kha vha vhe testimony, vhone kha vha vhe testimony ya khotsi wa ṱaḓulu hoṱhe hoṱhe hune ra vha ri hone. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, muvhuso wa ṱaḓulu na u luga hawo, kha u vhe wone une wa manifesta kha riṋe u thoma. Hezwi zwiṅwe zwoṱhe ndi basela. Nṋe na vhone ṋamusi rari ri a ḓidzima, ri khou ḓidzimela u phasa, u phasa tshikoloni, u phasa maṱiriki. Hone zwino na COVID-19 vha ḓo wana vhathu vha khou ḓidzima nga maanḓesa badi, vha khou gonya na dzi thavha vha tshi ḓidzima na mini zwiṱo ngo to ralo. A zwi ngo khakhea lini. Wa u vhudzisa uri vha khou ḓidzimela mini, vha khou ḓidzimela u phasa, a zwo ngo khakhea. Ndi zwone, ri tea u rabela, ri tea u ḓidzima, ri tea u vhidzelela khotsi ashu wa ṱaḓulu, ri tea u ṱavha mikosi ri tshi ṱavhela khotsi ashu wa ṱaḓulu, ri tshi humbela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara ri tea u humbula zwori ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori hezwo zwoṱhe khotsi ashu wa ṱaḓulu vha zwi ḓivha zwori ri a zwi ṱhoga musi ri fhano fhasi ha mulodzi wa ḓuvha. Kha vha ḓo pfa ipfi heḽo zwori ḽi khou ri mini. Hezwo zwoṱhe khotsi ashu wa ṱaḓulu vha zwi ḓivha zwori ri a zwi ṱhoga. Havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane even na zwiṋoni zwa ḓaka ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vha zwi ṋekedza zwiḽiwa. Na musi shango i ḽi tshi vhonala u tonga i zwa vhukuma kuma hu duba buse, ngauri ri khou bva kha vhuria zwino, zwa zwino ndi tshifhinga tsha mamuya zwino. Ndi ṅwedzi wa Ṱhangule, arali ndi sa khou khakha, ndi ṅwedzi wa Ṱhangule nga Tshivenḓa, ndi August, tshifhinga tsha mamuya, hu na zwiḽiwa ḓakani na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi ngazwo dzi khou vhuya vhukuma, dzi khou vhuya vhukuma. Ndi hune even na zwipuka na mapfeṋe na mini zwoṱhe ngo to ralo vha wana zwi tshi dzhena muḓini, zwa fara na dzi khuhu, zwa fara na dzimbudzi na zwibudzana ngomu muḓini, tshitumbani tsha mbudzi. Ngani? A huna zwiḽiwa ngei ḓakani. Zwino mara arali avha Mudzimu vha tshi kona u swika hune vha manifesta, vha bveledza zwiḽiwa kha zwiṋoni zwa ḓaka, vha bveledza zwiḽiwa kha zwipuka zwa ḓaka, vha bveledza zwiḽiwa kha zwoṱhe zwi tshilaho, nṋe na vhone na a zwi fhiri izwo na? Ndi tama u vha vhudza zwa uri havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane zwa vhukuma kuma vha ṱoḓa, vha khou ṱoḓa, vha ṱoḓa vhone vha tshi bvelela. Havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha ṱoḓa vhone vha tshi vha na zwoṱhe zwine vhone vha khou zwi ṱoḓa. Havha Mudzimu ndi Mudzimu vhane vha ṱoḓa u vha fhaṱutshedza na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara nṋe na vhone zwine ra tea u ḓivha zwone ndi zwori zwoṱhe hezwo ndi basela, ndi basela zwithu zwoṱhe hezwo, hezwo zwithu zwoṱhe ndi basela. Vha tea u zwi ḓivha hezwo, ndi basela hezwo zwithu zwoṱhe. Nṋe na vhone ri khou tea u zwi ḓivha zwori a ri tea u lilela basela lini, a ri tea u lilela basela. Tshine nṋe na vhone ra tea u lilela tshone, kha ri lilele zwo teaho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri kha ri ṱoḓe muvhuso wa Mudzimu na u luga havho. Kha ri ṱoḓe muvhuso wa Mudzimu na u luga havho. Muvhuso wa Mudzimu na u luga ha muvhuso na u luga hawo ndi zwone zwine nṋe na vhone ra khou tea u zwi wana. Ndi zwone zwine nṋe na vhone ra khou tea u zwimana nazwo. Ndi zwone zwine nṋe na vhone ra khou tea u ima ra ṱoḓana nazwo. Zwino ndi ngazwo ri nga sedza kha vhutshilo ha Abrahamu. Ndi vhona zwori ndi tshipiḓa tsha ndeme hetshinoni musi ri sathu bvela phanḓa ri tshi kwame nga nṱhani ha zwori ri khou guda nga mukalaha hafhanoni. Mukalaha na mukegulu vhe vha tshila tshifhingani tsha kale, Mudzimu vha vha tonda, vha vha fhaṱutshedza nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vha vha tonda nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha vha murangaphanḓa nga u fulufhedzea havho. Na musi vho vha vha na challenge, vha na nyimelo nga ngomu muṱani, zwithu zwi tshi khou konḓa, zwi tshi khou lemela, vha si tende u swika hune vha litshedza, vha ima vha si tende u litshedza. Nyimelo, ndi vha ndi tshi khou amba nyimelo ya ṅwana, hu si na ṅwana, mara vha billionaire. Vha na mmbi khulwanesa vhukuma, vha tshi kona u i fida mmbi heyo. Vha na vhathu vhanzhi vhukuma, vha tshi kona u vha fida avho vhathu. Ri kamba nga ha munna we vha tshi pfa Mudzimu, we vha tshi ṱhonifha Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori havhanoni vha Abrahamu Mudzimu vhathu vha vhidza uri awa havhanoni vha vho tonga sa khonani yanga, vha vho tonga sa khonani ya khotsi wa ṱaḓulu. Ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou zwi amba kha vesi 1 zwa uri havha vha Abrahamu misi vhe tshiṱakani tsha Mamure vho dzula muṋangoni wa nnḓu yavho hu masiari tshi vhangalala, vha vhona Yehova a tshi ḓa khavho, vha vhona Yehova a tshi ḓa khavho. Ndi nnyi uyo ano vhuya a vhonaho Yehova? Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori then a si vhathu vhanzhi vho vhuyaho vha vhona Yehova, mara vha Abrahamu vho mu vhona. Ri khou guda hafhanoni sa zwe nda zwi sumbedzisa vhege yo fhelaho, vha Abrahamu vho vhona Yehova. Nṋe na vhone ri a ṱoḓa u vhona Yehova, nṋe na vhone ri a ṱoḓa u shumiswa nga Mudzimu uri ri kunde na musi hu nndwani. Kha vha ḓo vhona ndi level ya nṱhesa nga maanḓesa badi heyo, uri ri kunde nndwani, ri kunde nndwani. Kha vha ḓo humbula vhone maswole o ḓa, vhone o ḓa maswole kha vhone a tshi khou ḓo vha athakha na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhone vha kona u kunda maswole hayo. Maswole e vhone vha to a traina vhone vhaṋe. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi haya, lune ndi mafhungo a nṱhesa vhukuma ane nṋe na vhone ri tea u guda, tshililelwa tshine nṋe na vhone ra tea u lilela tshone. A si phaṱhutshedzo lini, a si u bvelela lini, a si ndaka lini, a si u phasa lini. Zwoṱhe hezwo ndi basela, ndi zwone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muṅwe na muṅwe wa funa zwine zwa vha zwivhuya zwi tshi itea khae, zwine zwa vha zwavhuḓi zwi tshi itea khae, mara ri tea u humbula zwa uri hezwo zwithu zwoṱhe ndi basela. Kuhumbulele kwashu ri zwi tea u swika hune zwa kiloka, ri si swike hune ra vha na phasheni na u lwisa nga nḓila dzoṱhe u wana zwithu nga nḓila i songo lugaho, u wana zwithu nga nḓila ine ya lwisa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha ndi vhonadze wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga nṱhani ha zwori hu a vha na mulingo muhulwanesa vhukuma musi ri tshi khou tshila, uri ri achieve zwine ra vhona uri ri nga kona u zwi achieve musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu na mulingo muhulwanesa nga maanḓesa badi, hu na mulingo muhulwanesa nga maanḓesa badi. Zwo ndi ngazwo ndi mafhungo a ndeme vhukuma, ndi mafhungo a ndeme vhukuma ane nṋe na vhone ri tea u dzhiela nṱha musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwi a konadzea mani vhone, zwi a konadzea nga nḓila khulwanesa vhukuma kha mushumo iyi. Hapfi arali vhone vha tshi khou ṱoḓa mushumo, vhone kha vha badele kholomo, kha vha bvise kholomo kana vha bvise 12,000 vha tshi khou ṱoḓa mushumo. Hu na vhathu vhanzhi vhane ṋamusi vho dzhena mushumoni nga nḓila heyo. Hu na vhathu vhanzhi vhane ṋamusi vho dzhena mishumoni nga nḓila i si yavhuḓi, nga nḓila yo fhambananaho, nga maitele ane hango naka phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mara vhone vho rembuluwa vha mutendi, vhone vha tshi vhidzelela dzina ḽa Yehova, vhone vha tshi kona u ima vha ri awa nṋe ndo tshidziwa, nṋe ndo rembuluwa, nṋe ndo ṱanganedza tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nṋe ndi tshila vhutshilo vhukhethwa. Vhone vha tea u vha testimony musi vhone vha tshi khou tshila. Kha hu vhe testimony ya uri muvhuso wa Mudzimu hu ambiwa mini. Kha hu vhe testimony zwa uri righteousness ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu hu ambiwa mini. Vha si tende u ḓipholutha, vha si tende u ḓidzhenisa mashikani musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ngo wana zwithu nga nḓila i songo lugaho. Kha vha ḓo ima mani vhone. U nga vha mushumo kha musi vha tshi khou tou zwi vhona zwori vha khou tambula nga maanḓesa badi hayani. Ndi mushumo ḓe, ndi mushumo ufhio na ufhio une vha nga vha tshi khou ṱoḓana nawo vhone. Vhone hapfi kha vha ite zwifhio na zwifhio. Vhunzhi ha vhathu vha fhedzisela na musi vho ita zwenezwo vho bvisa kholomo iyi. Havho vhe vha ṋekedza heyo kholomo, vha ḽa kholomo heyo, vha ri awa vhone vha ḓo phasa, vha tshi swika vha swika no feila, vha feila, vha vhudzwa upfi awa kha vha lindele zwi ḓo luga. Zwi si vhe zwa luga no luga, kholomo yavho i nga ḓo ya yo humela murahu. Vha ḓo ya vha zwi vhudza nnyi hezwo zwithu? Vha ḓo zwi ripotana na mapholisani, zwi a ripotea no ripotea na mapholisani, ngauri na vhone vha fariwa, na vhone vho ṱuṱuwedza vhuvhava, vho ṱuṱuwedza nḓila dzi songo lugaho. Ndi tama vha vhudza kha ri ḓo tshila ro kuna fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri nge sa vhanoni mukala wa Abrahamu. Mukala wa Abrahamu na vho Sarai vho vha na khaedu khulwanesa vhukuma vha tshi khou tshila. Vha bilionaire vho pfuma nga maanḓesa badi, mara vha si na ṅwana. Vha ima vha sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwone sa vhathu ho ḓi nga na u thenga na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha zwi vhona zwe ra zwi shumi musi vho no dzhia mushumeli vha vho ri awa kha vhe ene na ḓo ri bebela ṅwana na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwa ḓa zwa ganzhila na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha humela murahu vha sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A hu na shortcut kha vhutshilo. Ndi tama u vha vhudza hu na shortcut kha vhutshilo, ndi a vha vhudza vhone. Hu na mulingo muhulwanesa nga maanḓesa badi musi vhone vhono vha tsini na breakthrough yavho ya vhutshilo havho vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu na mulingo muhulwanesa nga maanḓesa badi une wa ḓo ḓa khavho. Vha ḓo lingiwa nga nḓila khulwanesa vhukuma u nyaga u vhona uri zwa vhukuma kuma vhone vha fhulufhedzea na kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha nga vha tshi khou nyanga u phasa tshikoloni, vha tshi khou nyanga u phasa tshikoloni, vha wana lecturer a tshi khou amba zwori vhone kha vha bvise vhugai vha ḓo phasa. Vha mufumakadzi uri auwa vhone kha vha ḓi ri ṱangane gai gai, and then auwa, and then after that vhone vha ḓo phasa na mini zwi tongo to ralo. He vhone vha songo vha vuwa vho tenda vhane vhone. Ni nga vha ni musidzana, ni nga vha ni mini, ni songo vha na vuwa no tenda u wana degree nga nḓila heyo. Ni nga vha ni wa muṱhannga, ma lecturer a vhafumakadzi na vhasidzana vha ḓivha hone vha lecturer vha vhasidzana na vhafumakadzi. Vha ri auwa kha ri ṱangane gai gai na mini zwi tongo to ralo, ri ite zwa vhudzekani ndi hone ndi tshi ḓo kona u ni phasisa na mini zwi tongo to ralo. Ni songo vha na vuwa no tenda kha vhutshilo zwithu zwo raloho. Ḓanu ima kha ngoho, ni vhe testimony ni tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha Abrahamu a vho ngo tenda zwithu zwi tshi ḓa nga nḓila i songo kunaho. Vha Abrahamu a vho ngo vhuya vha tenda u ṱanganedza zwithu zwine zwa ḓa nga nḓila i songo lugaho. Vha Abrahamu vho ima kha ipfi ḽone ḽa vhukuma, vha si tende na luthihi u ita zwithu zwo bvaho na mini zwi tongo to ralo. Kha ri ḓo ima ri vhe vhatendi, kha ri gude kha vhakalaha vho ri rangelaho phanḓa kha vhutshilo vho Abrahamu. Kha ri ḓo guda kha vhakegulu vho ri rangelaho phanḓa kha vhutshilo vho Sara mufumakadzi wa Abrahamu. Vho ima vha si tende u litshedza, vha ima kha ngoho. Ndi tama u ni vhudza kha noni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, a si tshone tshifhinga tsha u thenga-thenge tshino ndi khou shumela Murena. Ndi tshifhinga tshine na nga ri arali hu fa nga nḓala kha ndi fe nga nḓala. Ndi tshifhinga tshine na nga ri arali hu tambula kha ndi tambule. Ndi tshifhinga tshine na nga ri arali hu feila kha ndi feile. Nṋe phaṱhutshedzo dzanga dzi ḓo ḓa nga nḓila yo teaho, nda ḓiphina nda ḓikanda ngazwo. Ndi mulingo une na khou livhana nawo musi ni tshi khou tshila kha tshifhingani tsha ṋamusi. U kundelwa haṋu hu nga vha hu tshikoloni, u kundelwa haṋu hu nga vha hu mushumoni, u kundelwa haṋu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi mulingo une hu ḓo vha na mavothi ane a vulea malugana na zwenezwo zwine na khou vhona ni tshi nga ni khou kundelwa khazwo. Mavothi hayo a si mavothi avhuḓi, o vulwa nga diabolo. U ḓo vhona zwori na ine ni a fhulufhedzea na kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na tenda u wana hezwo zwine na khou zwi ṱhoga nga nḓila i si yavhuḓi, na tenda u phasa nga nḓila i si yavhuḓi, na tenda u wana mushumo nga nḓila i si yavhuḓi, na tenda u wana dzi thenda nga nḓila i si yavhuḓi. Ndi a ni vhudza, ndi muḓifho wa tshifhinganyana hoyo. A zwi nga ḓo vhuya zwa ya thambo na luthihi. Ni nga vha ni tshi khou mpfa khamusi kana hu na zwine nangoho ni khou phumelela, hu vhonala zwi tonga ni khou phumelela nga maanḓesa bani, mara zwi sa khou ḓa nga nḓila yo teaho, zwi sa khou ḓa nga maitele o kunaho phanḓa ha khotsi wa ṱaḓulu, zwi sa khou ḓa nga nḓila ya muvhuso hononi wa khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi tama u ni vhudza uri u kha ḓivha na tshifhinga kha hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ngazwo ipfi ḽinoni ḽi tshi khou bva masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ḽi tshi khou bvela ini, ḽi tshi khou bvela vhone, hu itela zwori vha rembuluwe, vha sedzuluse dzi nḓila dze vha dzi fara, uri yo lugana heyo nḓila ye vha i fara i ḓo vha isa gai heyo nḓila. Ndi tama u vha vhudza kha hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, Mudzimu ndi Mudzimu vhanei vho ri vhea fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vho ri ḓisa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri khou ḓo bvelela, ndi zwone, ri ḓo ṱangana na zwivhavhaho, ri ḓo ṱangana na milingo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba ngeni kha bugu ya Yakobo zwori ni ri ndi dakalo fhedzi vharathu vhanga musi ni tshi ṱangana na milingo ya mivhala minzhi, ni ri ndi dakalo fhedzi. Ni nga vha no tholiwa, promotion zwi khou konḓa nga maanḓesa badi zwori ni i wane. Ni nga vha no tholiwa even na muholo uri u gonye zwi khou konḓa nga maanḓesa badi, na wana u tshi khou gonya u tshitsa, u tshi gonya u tshitsa, u tshi gonya u tshitsa, na wana na muholo wa hone une na khou wana u tshi balelwa na u ṱunḓela ini muṋe, u tshi balelwa na u ṱunḓela then vharathu vhanu na dzikhaladzi, then na nakudzi na ini muṋe, na wana u tshi balelwa na u ṱunḓela na vhana vhaṋu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi a ni vhudza, imani ni konḓelele, ni konḓelele, ni songo tenda u ṱanganedza zwithu nga nḓila i songo ḓaho, ni songo tenda u ṱanganedza zwithu nga nḓila i si yavhuḓi. Imani ni konḓelele, ni sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri tsha u ranga ṱoḓani muvhuso wa ṱaḓulu na u luga hawo. Ndi zwone zwine nṋe na vhone ra tea u lilela zwone. Ndi zwone zwine nṋe na vhone ra tea u swela zwone. Hezwi zwiṅwe zwoṱhe ndi basela, ndi tama u ni vhudza kha hanoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi basela hedzi zwine vha vhona shango ṋamusi ḽi tshi gagarika, shango ṋamusi ḽi na vhathu vha tshi vhulayana, shango ṋamusi ḽi na vhathu vha tshi retshelana, shango ṋamusi ḽi na vhathu vha tshi vhengana. Vha khou vhenganelana mini? Dzi basela fhedzi, dzi basela fhedzi. Nṋe na vhone sa vhane ra ḓivha Mudzimu, kha ri ḓo ima ri sedze kha khotsi ashu wa ṱaḓulu, kha ri ḓo ima ri sedze kha khotsi ashu wa ṱaḓulu, ri si tenda u swika hune ra litshedza. Kha ri ime ri farelele kha tshifhambano, kha ri ime ri farelele kha u fhulufhedzea kha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Zwi nga vha zwi tshi khou konḓa khonani yanga, zwi nga vha zwi tshi khou konḓa murathu wanga, mukomana wanga, zwi nga vha zwi tshi khou konḓa mme anga, khotsi anga, makhulu wanga, zwi nga vha zwi tshi khou konḓa, zwi tshi khou lemela. Imani ni farelele. It's just a matter of time. Ni khou ḓo bva kha dziedzi heyo. U fhulufhedzea haṋu kha u vhonale, kha u manifeste. Muvhuso wa ṱaḓulu kha u manifeste kha vhutshilo haṋu. Hu na nḓila dza izi nga maanḓesa badi dzine na nga kona u swikelela hezwo zwithu. Hu na nḓila dzo leluwaho nga maanḓesa badi dzine na nga kona u swikelela hezwo zwithu ngadzo. Ini ni songo vhuya na vuwa no tenda nḓila dzo leluwaho. Imani ni konḓelele, ni farelele kha vhukhethwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Havha Mudzimu vha ḓo manifesta, tshi ḓo swika tshifhinga tshaṋu tsha u manifesta. Vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḓo vhonala kha vhutshilo haṋu. A zwina ndavha zwori vhathu vha nga vha tshi ni kolela, a zwina ndavha zwori vhathu vha nga vha tshi ni dzhiela fhasi, a zwina ndavha zwori vhathu vha nga vha tshi ni amba nga nḓila ifhio na ifhio. Ndi tama u ni vhudza ṅwananga, ndi tama u ni vhudza murathu wanga, mukomana wanga, ndi tama u vha vhudza khotsi anga, mme anga, makhulu wanga, kha vha farelele, vha konḓelele. Vha nga vha tshi holedzwa na nga vhaṅwe vhakegulu zwa uri wa hu na nḓila dzo leluwaho vhukuma, kha vha ḓo ya matunguloni vha ye vho tungula, kha vha ḓo ya ṅangani mani vhone vha ye vho vhonisa, kha vha ḓo ya havho maine mani vhone vha ye vho vhonisa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi tama u vha vhudza namusi arali vha tshi khou pfa hu na vhuṱungu hune vha ḓivha zwori hu na vhathu vhane vha nga kona u zwi fhelisa hezwo zwithu, mara ndi vhathu vha swiswi. Ndi tama u vha vhudza zwori kha vha konḓelele vhuṱungu havho, vha sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Arali hu ṱuwiswa nga vhuṱungu, hu ṱuwiswa nga vhulwadze hovho, kha vha nambe vha ṱuwiswa nga vhulwadze hovho. Vha songo swika hune vha litshedza kha nḓila yo lugaho ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha songo swika hune vha litshedza kha muvhuso wa ṱaḓulu ṱaḓulu na u luga hawo. Hu na nḓila dzine dza vhonala dzo leluwa nga maanḓesa badi. Vha ḓo ḓa vhathu vha tshi ḓo vha vhona, vha tshi ḓo vha ṱolela, vha ri hu na mukene u to zwi tapula hezwi a vhuya a zwi vhona no zwi vhona. Ri a zwi ḓivha zwori vhone vha mutendi, mara vha fana vho farelela vha tshi khou zwi vhona zwori a zwi khou vha thusa tshithu, na Mudzimu wa hone ha khou swika hune a bveledza tshithu kha vhutshilo havho. Ndi tama u vha vhudza kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, kha vha farelele kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha songo tenda u litshedza. A zwina ndavha zwori zwi khou konḓa nga nḓila ḓe, a zwina ndavha zwori zwi khou lemela nga nḓila ḓe, kha vha farelele, vha songo tenda u litshedza. Vha Abrahamu a vha ngo tenda u litshedza, vha Abrahamu vho farelela vha si tende u litshedza. Ndi ngazwo ri hafha hune ra khou vhala hone ṋamusi, hafha he ra ḓo guma hone Sunday heyi yo fhelaho, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri kha verse 9 vha mu vhudzisa vha ri, Sara musadzi wau u ngafhi? Ene a ri, u ngafha nḓuni. Verse 10 a ri, ṅwakani nga tshenetshi tshikhathi ndi ḓo vhuya, ndi ḓo wana Sara musadzi wau e na ṅwana wa mutukana. Ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi ndi ḓo vhuya, ndi ḓo wana Sara mufumakadzi wau e na ṅwana wa mutukana. Ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi, ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi, kha ri vhalele. Ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi hu ḓo vho fhela miṅwedzi mingana? Ṅwana u fhedza miṅwedzi mingana thumbuni ya miyawe a kona u bvela nnḓa? Kha ri vhalele nṋe na vhone, ri ye kha saintsi habe ri prove. U nyago vha vhonisa zwori saintsi a i ngo thoma zwino lini. Saintsi i bva kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Saintsi ine ya lwa na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hai, saintsi heyo a si saintsi lini. Zwo ndi ngazwo saintsi i tshi tenda kha observation. Vha tea u kona u zwi observe hezwo zwithu. Observation ndi saintsi heyo. Mara kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu is beyond science, beyond science. Zwino saintsi ine ya vhona uri i vha i tshi hanedzana na zwine wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha a tshi amba zwone, hai, ndi khou vha vhudza arali vha mutshudeni vha ḽi scientist, kha vha setshulusee zwithu, vha ḓo wana ngoho. Nga nṱhani ha zwori vho no ḓivha na saintsi yone ine heyi saintsi i dovha ya dilana na zwi sa vhonali, ngori saintsi heyi ine nṋe na vhone ra i guda tshikoloni i dilana na zwine zwa vhonala, mara still na musi i tshi dilana na zwine zwa vhonala, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tea u confirma hezwo zwithu. Zwino ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu afha ri khou wana hafhanoni verse 9 na 10, vha tshi mu vhudzisa vha tshi ri, Sara musadzi wau ngafhi? Ene a ri, u ngafha nḓuni. A ri, ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga ndi ḓo vhuya, ndi ḓo wana Sara musadzi wau e na ṅwana wa mutukana. Ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga ndi tshi vhuya ndi ḓo wana Sara mufumakadzi wau e na ṅwana wa mutukana. Kha ri ḽi sedzuluse ḽi fhungo. Ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga. Zwa zwino ṋamusi ndi dzi 16 dza August, dza Ṱhangule, dzi 16 dza August ṋamusi. Ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga, tshifhinga the 12 28 16 August. Ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga, nga ḓuvha ḽeneḽi, nga date dzenedzi, hu ḓo vha ho no vha miṅwedzi mingana? 12 months. Hu ḓo vha ho no vha 12 months. Zwino kha ri calculate, ri sedze uri ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi, nga date dzenedzi, ṅwana uyo u ḓo vha no vha na miṅwedzi mingana. Kha ri calculate. Ṅwakani nga tshenetshi tshifhinga ri khou calculate u bva dzi date dza ḓuvha ḽa ṋamusi. Dzi date dza ḓuvha ḽa ṋamusi ndi August. Zwino ri tshi ri August ra ri 15, ra ri 16 September, 16 October, 16 November, 16 December, 16 January, 16 February, 16 March, 16 April, 16 May, 16 May. Ri khou guma nga 16 May. 16 dza May zwi amba zwori ṅwana u khou bebiwa. Ho mutukana u ambiwa u khou bebiwa ndi 9 months. U khou bebiwa ho mutukana. Ro ri mini? 16 May. Ro 16 June tiri. Bomme ro 16 mini? Ro 16 June tiri, kana ri dovholole 40, ka ri dovholole. Okay, 16 August, then 16 August, 16 September, 16 October, 16 November, 16 December, 16 January, 16 February, 16 March, 16 April, 16 May. 16 May. 16 May mwana ko bebiwa. Zwino vha humbula zwo uri mwakani nga tshifhinga tshenetshi, mwakani nga tshifhinga tshenetshi zwi amba zwo uri u ḓo vha wo fhela 12 months. Zwino ri ka 16 dza mini dza May, then 16 June mwana ono vha na ṅwedzi muthihi. 16 July mwana ono vha na ṅwedzi mivhili. 16 August mwana ono vha na ṅwedzi miraru. Zwi amba zwori mwakani a tshi vhuya ṅwana u ḓo vha ono vha na miṅwedzi mingana? Ono bebiwa ono vha na miṅwedzi miraru. Ndi heḽo fhungo ḽine nda khou lingedza u vha ṱalutshedza ḽone. Zwino arali vha tshekulusa saintsi hafha then i vha sa khou hanedzana na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Arali vha tshi khou hanedzana na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra ḓo ri ri tshi vhalela even na heyo 9 months i si tende u swika. Heyo 9 months i si tende u swika. Zwine zwa amba zwori muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwine a khou amba zwone, kana havha mudzimu zwine vha khou amba zwone, zwi amba zwori hawa a zwi khou elana na zwine zwa khou tea u itea. Zwino arali vha vhalela na mini zwi ṱongotolo, vha ḓo wana zwo tou kokotolo, zwo tou kokotolo. Mudzimu a tshi ri ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi, vha khou ri ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi. Vha tshi vhuya ṅwana u ḓo vha no vha na fully 3 months o bebiwa. Oyo ṅwana wa mutukana. Yo ndi heḽo fhungo. Zwino hu khou ṋekedzwa vhafhio hafhanoni ṅwana hononi? Hononi ṅwana i u khou ambelwa mukala wa Abrahamu na Vho Sara. Zwino ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu hezwi ri tshi ḽivhala hafhanoni verse 10 a ri ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi ndi ḓo vhuya ndi ḓo wana Sara musadzi wau e na ṅwana wa mutukana. Sara zwi pfa e murahu hawe muṋangoni wa nnḓu. Zwi amba zwori o vha nga murahu o vha nga ngomu muṋangoni wa nnḓu, mara a murahu wa Abrahamu. Abrahamu o vha o no kalaha, Sara o no kegula. Vha zwi pfe, o no kalaha, Sara o no kegula. Vho no vha vha maḓuvha, Sara a si tshenai zwa vhasadzi. Sara o vha a si tshena zwa vhasadzi. Zwi amba uri mini zwo zwithu? Zwi amba zwori Sara o vha a si tshaya maḓuvhani. Zwi amba zwori Sarai o vha a si tsha vhona ṅwedzi. Ha si tshena mafhungo a menstruation kha Sara lini, o no kegula. Na vha Abrahamu vhona vhone vhoi a vha tshina dzangalelo ḽa muthu wa mufumakadzi, vho no kalaha. Ndi hezwi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou lingedza u sumbedzisa hafhanoni, zwori Mudzimu vha kona u bveledza tshithu fhethu hune even na vhathu vho no ṱovhowa, even na vhathu a vha tsha tenda uri zwi nga dovha zwa itea lini. Kha vha ḓo ḽi sedze ḽinoni fhungo, vha ḽi lavhelese ḽinoni fhungo. Kha tshiimo tshavho vhone a hu thu vho ṱovhowa lini kha zwine vha khou ṱoḓa zwone. Hu nga vha increase mushumoni, hu nga vha hu phasa tshikoloni, hu nga vha hu zwifhio na zwifhio. Kha tshiimo tshavho vhone a hu thu no vhuya ha swika u pfhi wa zwi tsha konadzea. Vhone vha kha ḓi kona u vhala dzibugu, vha kha ḓi kona u vhala dzibugu, vha kha ḓi kona u ṅwala. Vhone vha kha ḓi vha muthu ane a vhona uri kha ḓi vha kha mbingano, hune vha nga ri ndi khou ṱoḓa ṅwana, a zwi khou bala uri ndi wane ṅwana na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwi a konadzea ha vha Mudzimu arali vho konisa vho Abrahamu vho no kalaha vha si tshena na dzangalelo na muthu wa mufumakadzi, zwine zwa amba zwori zwa si tsha konadzea kha vha Abrahamu uri zwa vhukuma kuma vha dovhe vha ye nḓuni lini. And hoyu ṅwana ana khou ambiwa a khou pfi u ḓo ṱoḓa nga ḓembe u fana na Murena Yesu Kristo, a khou pfi vho Sara vha ḓo vha muthu wa thovhela nga muya mukhethwa lini, a khou pfi ralo, a khou pfi ralo lini. Vho Sara vha tea u vha muthu wa thovhele nga vha Abrahamu. Zwino vho Sara vha ḓo vha muthu wa thovhele, no zwi funa vha tsha zwi funa, vha tshi na dzangalelo na zwi zwithu a zwi tshe ono vha hone khavho. Even vha Abrahamu a vha tshi na maanḓa o kona u ita hezwo zwithu, a vha tsha kona u swikelela hezwo zwithu, na dzangalelo a ḽi tsha vha hone. Vho no vha muthu wa maḓuvha. Mara ndi a vha vhudza hanefho hune a hu tsha vha na fhulufhelo, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa vhuya ḽa to amba kha vhutshilo havho vhone. Ndi tama u vha vhudza Mudzimu tshiṅwe tshifhinga na musi arali vha tshi khou balelwa u amba zwi tshi kha ḓi konadzea, na musi zwi si tsha konadzea vha tshi vhona u tonga zwi tsha konadzea kha vhutshilo havho vhone, vha songo laṱa fhulufhelo lini, vha songo laṱa fhulufhelo. Kha vha vhe sa havhaḽa vhafumakadzi na havhaḽani vhanna vhe vha tshila, vhe vha ambiwa ngeni kha bugu ya Vhahevheru chapter 11 zwa uri vho vha vha na lutendo, even na musi zwe vha zwi ṱoḓa vha songo zwi ṱanganedza, vha tenda, vha ṱuwa vha na lutendo zwa uri vha ḓo zwi ṱanganedza, vha si tende u litshedza, vha tshi khou zwi pfa zwori vha khou fhira fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha amba zwori iwe Murena u ya fhulufhedzea. Naho zwe vha zwi tenda vha songo zwi ṱanganedza, vha ṱuwa vha tshi khou tenda zwa uri nangoho hezwo zwithu vha ḓo zwi ṱanganedza kana vho zwi ṱanganedza. Kha vha ḓo pfa mani vhone, vhone kha vhone u kha ḓivha na fhulufhelo, vha kha ḓi tovha muthu muṱukusa nga maanḓa badi. Vhone kha vhone u kha ḓivha na khonadzeo, vha kha ḓivha muthu muṱukusa nga maanḓa badi. Ndi tama u vha vhudza kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri zwi kha ḓi konadzea, zwi kha ḓi konadzea. Ndi tama u vha vhudza zwa uri zwi kha ḓi konadzea, murathu wanga, zwi kha ḓi konadzea, khaladzi yanga, khotsi yanga, makhulu wanga, ṅwananga, zwi kha ḓi konadzea, zwi kha ḓi konadzea. Havha Mudzimu vha kona u tshintsha nyimelo. Zwine zwa ṱoḓea ndi zwori nṋe na vhone ri sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwine zwa ṱoḓea ndi zwori nṋe na vhone ri songo nyama, ri songo laṱa fhulufhelo, nṋe na vhone ri songo tenda u swika hune ra litshedza. Kha ri farelele kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri si tende u nyama, ri ḓo vhona vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nṋe na vhone ri songo tenda u nyama na luthihi, kha ri farelele kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri ḓo vhona vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tama u vha vhudza kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshifhinga na tshikhathi tshine nṋe na vhone zwine ra tea u zwimana nazwo ndi muvhuso wa Mudzimu na u luga hawo. Kha ri prune zwoṱhe, kha ri khwathele zwoṱhe, kha ri swiele zwoṱhe, kha ri swiele zwoṱhe zwine zwa lingedza u rima phanḓa, kha ri swiele zwoṱhe zwine zwa ri kundisa u ṱanganedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri zwimane na muvhuso wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hedzo ndi dzibasela hedzo, Mudzimu vho lavhelesa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori hanefho hune ra khou shuma hone kha ri shume ngo fhulufhedzea, so tonga ri khou shumela Murena. A zwina ndavha zwori muthu ane vha khou mu shumela o tshidziwa na kana ngo tshidziwa. A zwina ndavha zwori tshikolo tshine vha khou dzhena principal wa hone o tshidziwa na kana ngo tshidziwa, kana vhadededzi vhane vha khou vha funza vhone vho tshidziwa na kana vho ngo tshidziwa. Vhone kha vha shume zwoṱhe zwine vha khou shuma nga u fhulufhedzea, vha vhonadze vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi vha henefho. Kha u rendiwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhone kha vhe testimony moni hezwo musi vhone vha hanefho, kha vhe testimony musi vhone vha hafho. Ndi zwone zwine Mudzimu vha ṱoḓa zwone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha vhe testimony musi vha hafho. Tsha u ranga kha ri ṱoḓe muvhuso wa ṱaḓulu na u luga hawo. Ri nge sa vho Abrahamu, ri ime kha u fhulufhedzea, ri fhulufhedzee. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori havhanoni vhanna vha bvelela muḓini wa Abrahamu, tshililo tsha Abrahamu tsha ravhiwa. Ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi ndi tshi vhuya, Sara mufumakadzi wau u ḓo vha e muthu wa thovhele. Ndi tama u vha vhudza uri vhone he breakthrough kha tshikolo, he breakthrough kha mbingano, he breakthrough kha mushumo, he breakthrough kha business yavho. Ndi tama u vha vhudza mani vhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha khou amba ṋamusi zwa tsha ranga kha vha ṱoḓe muvhuso wa Mudzimu na u luga hawo. Matshilele ashu kha edze zwe ra vhidzelwa zwone. Matshilele ashu kha ri sedze mukala wa Abrahamu na mukegulu vho Sara kutshilele kwavho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a ri funza fhanoni zwa uri vho vha vhathu vha fhulufhedzeaho phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha fhulufhedzeaho vha si sedze kha uri wa u fha u fhulufhedzea hanga na dzi thabelo dzanga, u funza hanga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u tshilela hanga Mudzimu, u fhulufhedzea hanga kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwi vhonala zwi si tshithu, Mudzimu vha khou zwi dzhia sa tshithu. Ndi khou thoma u vha vhudza kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, havha Mudzimu vha khou zwi dzhia zwi tshithu. Tsho swika tshifhinga tsha uri wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha vha fhaṱutshedze. Tsho swika tshifhinga tsha uri havha Mudzimu vha vha tonde vha vha fhaṱutshedze. Ndi nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu heinoni kha vhutshilo havho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Abrahamu o vha o no kalaha, Sarai o no kegula, vho no vha vha maḓuvha. Sarai a si tshena zwa vhasadzi, a si tshena zwa vhasadzi Sara. Zwi kamba uri mini? O vha si tsha swika hune a swikelela zwine vhaṅwe vhasadzi vha swikelela zwone, a si tshena na dzangalelo ḽa zwa vhudzekani, a si tshena a si tsha vhona ṅwedzi, a si tsha menstruate na mini zwoṱhe ngo to ralo. Sarai a ḓi setshela a ri, ndo no kegula ndo ralo, ndi nga vha hani na nyemulo na muṋe wanga o no kalaha o ralo. Kha vha ḓo pfa mani vhone. Ndo no kegula ndo ralo, ndo no na vhaṋe vhanga vho no kalaha vho ralo, nṋe ndi nga dovha hani nda vha na nyemulo navho? Vho no ḓi kalahela, a hu tshena tshithu. Na kha nṋe a hu tshena tshithu, ndo no kegula, a hu tshena tshithu, ndo kegula ndo ralo, a hu tshena tshithu tshine tsha nga dovha tsha itea. Ndi nga dovha nda vha hani na nyemulo na vhaṋe vhanga? Ndi nga dovha nda vha hani na nyemulo na vhaṋe vhanga musi ndo no kegula ndo no rali? Vhaṋe vhanga vho no ḓi kalahela, ndi nga dovha hani nda vha na nyemulo? Kha vha ḽi pfe fhungo. Mukegulu vha khou ṱanziela hafha. Ndi zwone kuambele hokoi a ku ngo takadza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga nṱhani ha zwori ku vha ku tshi sumbedza uri zwi amba uri Mudzimu vha balelwa, a zwi nga ḓo konadzea uri zwi itee lini u ya nga vho Sara. Havho Sara arali vho to ḓisiwa phanḓa havho vhone vha vha vhona, na vha Abrahamu vha ḓisiwa phanḓa havho vhone vha vha vhona, Ngoho zwa vhukuma vha ḓo kona u zwi vhona zwori zwa vhukuma kuma ha vhathu vhono vha aluwa, a zwi tsha konadzea futhi zwori vha dovhe vha vhe na kudzi, vha dovhe vha vhe na ṅwana, a zwi tsha konadzea. Mara nga nṱhani ha zwori wa ṱaḓulu ṱaḓulu o amba, nga nṱhani ha kutshilele kwavho, nga nṱhani ha u fhulufhedzea havho, ngauri tshavho ndi u renda Yehova, naho zwi tshi khou konḓisa hani, naho zwithu zwi tshi khou lemela nga nḓila ḓe, vha sedza kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi nzumbululo ine nṋe na vhone ra vha ri tshi khou i wana hafhanoni. Havha muruṅwa, havhanoni Mudzimu vha ḓisa phindulo, phindulo kha tshifhinga tshine zwi vhonala zwi tsha konadzea lini. A vha ngo swika hune vha nyama musi zwi tshi khou konadzea, a vha ngo swika hune vha nyeṱha musi zwi tshi khou konadzea, vho ima na musi zwi si tsha konadzea, vha ima vha si tende u litshedza na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwone Mudzimu vha tendela uri sa muthu ri zwi pfe zwori zwa vhukuma kuma tshiimo tsha tshi khou lemela. Ndi ngazwo vho Sara vho swika hune vha amba mafhungo haya, ndi ngazwo vho Sara vho swika hune vha amba haya noni mafhungo. Verse 14, na hu nga vha na zwine Yehova a si zwi kone, ndi ḓo vhuya nga tshenetsho tshifhinga tshe nda amba tsha ṅwakani, huno Sarai u ḓo vha e na ṅwana wa mutukana. Ndi Mudzimu vha khou dovha vha khou amba futhi hafhanoni, vha khou dovha vha khou amba futhi vha ri mini? Na hu nga vha na zwine Yehova a si zwi kone. Ndi hezwiḽa zwe zwa khothiwa ngeni, ndi kha bugu ya Luka, zwo ri Mudzimu a huna tshine a si tshi kone. Zwo khothiwa zwi khou bva gai? Zwi khou bva hanefha kha verse 14 ya Genesis chapter 18. Na hu nga vha na zwine Yehova a si zwi kone, ndi ḓo vhuya nga tshenetsho tshifhinga tshe nda amba tsha ṅwakani, huno Sarai u ḓo vha e na ṅwana wa mutukana. Muruṅwa a ima kana Mudzimu vha ima kha nzumbululo ye vha i ḓisa, vha tshi khou i ḓisela havhanoni vha Abrahamu, vha si tende u litshedza, vha ima kha nzumbululo heyo. Ṅwakani ndi tshi vhuya nga tshifhinga tshenetshi zwi khou ḓo konadzea. Sara mufumakadzi wau u ḓo vha a na ṅwana wa mutukana. Ngani? Kutshilele kwau ndo ku vhona, maitele au ndo a vhona. A u ngo tenda u luza ḓembe heḽinoni, a u ngo tenda u swika uri ḓembe heḽinoni ḽi u fhire, a u ngo tenda u litshedza kha ḓembe heḽinoni, wo ima u si tende u litshedza. Nga u ralo then u fhulufhedzea hau ndo hu vhona. A thi nga ḓo vhuya nda vuwa ndo u litshedza, a thi nga ḓo vhuya nda vuwa ndo swika hune ndi si ḓise ḓembe heḽinoni. Ndi zwone, ndi kale wo lilela, ndi kale wo lindela ḓembe heḽinoni. Ndo lindela nṋe wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri tshifhinga tshi fhire, uri zwi vhonale u tonga then zwi nga si tsha konadzea, hezwi si tsha konadzea kha vhathu. Ndi hone ndo swika nṋe wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga tsha vhukoma na vharuṅwa vhanga, ndo ḓisa nzumbululo heinoni kha iwe. Vhone vha songo nyama mani, vhone ndi tshini tshine vhone vha khou livhana natsho kha vhutshilo? Ndi tshini tshine vhone vha khou sedzana natsho kha vhutshilo, tshine tshiṅwe tshifhinga vha ḽa mbilu, tshiṅwe tshifhinga vha lila no lila vha ri nṋe zwi zwanga izwi a huna tshine tsha khou naka kha vhutshilo hanga, a huna tshine tsha khou vhonala hu na zwivhuya kha vhutshilo hanga. Ndi tama u vha vhudza kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, vha songo tenda u litshedza, vha songo tenda u nyama. Kha vha ime kha vhukhethwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha ime kha muvhuso wa ṱaḓulu, kha vha ime kha u luga ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Heḽo ḓembe ḽi khou itea, heḽo ḓembe ḽi khou itea, ḽi khou itea ḽiṅwe ḽa maḓuvha heḽo ḓembe. Verse 15, Sara, verse 14, ndi hafhaḽa nda vhala hone, verse 14. Na hu nga vha na zwine Yehova a si zwi kone, ndi ḓo vhuya nga tshenetsho tshifhinga tshe nda amba tsha ṅwakani, huno Sarai u ḓo vha e na ṅwana wa mutukana. Verse 15, Sara a landula sorry, ndo ḓo pfuka iṅwe verse hafha. Verse 13, Yehova amba na Abrahamu a ri, Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Sara u setshelani? A ri, ndi nga beba hani ndo no kegula? Kha vha ḓo pfa na Sara na ene a tshi zwi pfa musi a murahu wa Abrahamu. Sara o ḓisetshela, a tshi ḓisetshela a amba, muthu wa amba na musi a songo bvisa ipfi, ri a zwi ḓivha nṋe na vhone hezwo. A amba zwori ndi nga beba hani musi ndo no kegula? Ndi nga beba hani ndo no ḓi ḓikegulela? A zwi tsha konadzea uri ndi dovhe ndi bebe. Ndi hezwiya zwine Mudzimu vha amba zwori na hu nga vha na zwine Mudzimu vha se zwi kone na. And then Sara landula, verse 15, Sara landula a ri, a thongo sea, a ralo nga u ofha, ene a ri, u songo hanedza, wo sea. Hezwi then vha tshi amba zwa uri then wo sea, a huna tshine Mudzimu, na huna tshine Mudzimu a si tshi kone na. Vho Sara ndi zwi vha tshi sumbedzisa zwa uri wa nṋe a thi ngo sea lini. Vho zwi amba hezwo nga nṱhani ha nyofho, nga nṱhani ha u ofha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga nṱhani ha u ofha, nga nṱhani ha zwori vha tshi zwi vhona zwori havhanoni a si vhathu zwavho lini, havhanoni a si vhathu zwavho. Ndi zwone ro vha itela zwiḽiwa vho ḽa, ro vha ṋekedza na mukhaha, ro vha ṋekedza na luvhi na o khethaho, ro vha ṋekedza na ṋama na mini zwoṱhe ngo to ralo, vho ḽa vho nwa. Fhedzi hai a si vhathu zwavho havhanoni. And then verse 16, vhanna avho vhararu vha takuwa vha livha Sodoma. Abrahamu a tshimbila navho a tshi vha fhelekedza. Vhanna avho vhuraru havho vha takuwa vha livha gai? Sodoma. Zwino ndi vhona zwori then ri ḓo guma hanefha kha verse 16, ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Then ro ḓo vha na technical problem hafha, ndi ngazwo ro lenga. And then fhedzi hai ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then tshumelo ro vha nayo a i ngo swika hune ya tumuwa vhukati na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ri khou livhuwa kha vha konḓelela, vha ima vha konḓelela. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Arali vho vha na problem kana vha na problem na Facebook, kha vha ri kwame, kha vha ri kwame. Arali vha tshi khou ṱoḓa ri vhuyelele kha kana kudze kha YouTube ha 40, ngori ndi lwo thoma ri tshi khou hasha live through Facebook. And then ndi ngazwo ro vha na technical problem khulwanesa vhukuma. And then fhedzi hai ndi a tenda then kha ri wane, then kha ri wane vha ri vhudze uri zwo tshimbilisa hani, vha khou kona na connecta na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then kana ri dovhe ri vhuyelele kha YouTube 40 na. Fhedzi hu ḓo vha na tshifhinga tshine ri ḓo to kona hai vhane vha kona u dzhena nga YouTube vha dzhena through YouTube, vhane vha kona u dzhena nga kha Facebook vha kona u dzhena nga kha Facebook, ra vha ri tshi khou hasha nga kha dzi account dzoṱhe hedzo at the same time, YouTube and Facebook. Ngauralo ndi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwa vhathu vhoṱhe vhe vha dzhena. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. And then ri na vhaevangeli vho Mukhethwa Munzhedzi, vhaevangeli vho Mukhethwa Munzhedzi, ri na vho khotsi vho Bilas Mabila, and then ri na vhaevangeli then vho Isaac Masikwa, and then ravai na vho Munaka Prince, and then ravai na vho Laura Nechipise, Sister Laura Nechipise, and then rava na vhaevangeli then vho Petani Chikarange, ravai na Sister Wakona Munzhedzi, ravai na Mbedzi Ntanganedzeni, and then rava na ndi ufhio muṅwe na vho khotsi vho Siduele Rambani. And then ri khou livhuwa ndi havha vhathu vhane ra vha navho. And then zwa zwino then ndi kha ḓi vha itela thabelo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi kha ḓi vha itela thabelo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi tshi ri then ndi khou vha itela thabelo kha vha vule mbilu yavho musi ndi tshi kha ḓi vha itela thabelo. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ndi kha ḓi vha itela thabelo, ndi kha ḓi vha itela thabelo. Mudzimu kha vhatonde a vha shudufhadze, Mudzimu kha vhatonde a vha shudufhadze musi ndi tshi khou ḓi vha itela thabelo. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou livhuwa. Yehova khotsi anga, vhone vha Mudzimu a fulufhedzeaho, vha Mudzimu a re nṱha zwoṱhe, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga. Baba khe tshumelo ro vha nayo Khotsi Yehova Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi khou kumedzela vhathu vhoṱhe vhane vho connecta live and direct. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, khe vha vho Khotsi vho Morisi Nḓou, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khe vha vhaivangeli vho Munzhedzi Mukhethwa, vho Khotsi vho Bilasi Mabila, Mudzimu wanga vhaivangeli vho Masikhwa, Mudzimu wanga vho Munaka Prince, Yehova Khotsi anga Sister Laura Netshipise, Mudzimu wanga vhaivangeli Phethani Tshikalange, Khotsi anga Sister Wakona Munzhedzi, Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu Sister Ntanganedzeni Mbedzi, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu Yehova Khotsi anga vho Khotsi vho Siduwelela Mbani, Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga vhoṱhe avha vhathu Khotsi anga ndi vha kumedzela kha vhone Khotsi, ndi khou rabela ndi tshi ri dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ri maṱungu oṱhe ane vha khou livhana nao, ndi ri dzi nyimele dzoṱhe dzine vha khou livhana nadzo, ndi a dzi kwashekanya nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela ndi tshi hanedzana na maanḓa oṱhe a swiswi, zwoṱhe zwine vhaloi vha rumela, zwoṱhe zwine vhavhi vha lingedza u zwi luka, dzikhunḓa dzoṱhe dzine vha gwelwa. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi kwashekanya zwoṱhe, ndi fukedza zwoṱhe, dzidzhogo dzoṱhe dzine vha hweswa ndi a dzi kwashekanya nga dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi tshi ri Mudzimu wanga ndi a vha vhofholola kha maṱungu oṱhe, ndi a vha vhofholola kha masamba oṱhe, ndi a vha vhofholola Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha vhofholola vhana vha vhone Khotsi, ndi ri Mudzimu wanga kha masamba oṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, masamba a malwadze, masamba a delay kha vhutshilo, masamba ane a vha ima phanḓa kha vhutshilo, masamba ane a vha ima phanḓa kha tshikolo, masamba ane a vha ima phanḓa mishumoni, masamba ane a vha ima phanḓa Khotsi, ndi ri Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ndi a vha vhofholola nga dzina ḽa Yesu Kristo, ndi khou vha vhofholola kha maṱungu afhio na afhio Khotsi, u bva ṱhoni u vhuya swika zwikunweni, hoṱhe hune vha pfa vhuṱungu, hoṱhe hune vha vhaisala, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ndi a vha vhofholola kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi a vha vhofholola kha maṱungu oṱhe, ndi a vha vhofholola kha malwadze oṱhe, ndi a vha vhofholola kha dzi nyimelo dzifhio na dzifhio Khotsi, nyimelo dzine dza vha nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzavho, dzine dza ḓivhiwa nga vhone vhaṋe, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha vhofholola nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri tshilidzi tsha vhone Khotsi kha tshi vhonale dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, maanḓa a vhone kha vhonale, ndi ri mbofholowo kha dzimbofho dzoṱhe, mbofholowo Khotsi anga kha dzidzhogo dzoṱhe, ndi ri Mudzimu wanga mihwalo yoṱhe ye vha hweswa ndi a i rula kha anoni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, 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 nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri maṱungu oṱhe vha imaho phanḓa, maṱungu oṱhe Murena Mudzimu wanga lwisanaho navho, maṱungu oṱhe Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu a lwisanaho navho, ndi a kwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Maṱungu a re maramboni, maṱungu a re malofhani, maṱungu Yehova Khotsi anga re kha dzi organ dza muvhili, maṱungu Yehova Khotsi anga re kha dzi system dza muvhili, ndi ri Mudzimu wanga kha mbumbelo thumbuni, kha muṱoḓo khunduni, milenzheni, kha zwendanungo, mbiluni, kha mafhafhu, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhulwadze vhufhio na vhufhio Yehova, ndi ri ndi a vhukwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ndi a vhukwashekanya nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale Khotsi, maanḓa a vhone kha vhonale Yehova, vhuhone ha vhone kha u vhonale Khotsi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha zwi vha tshimbilele kha dzimbingano dzavho, kha zwi vha tshimbilele kha vhumatshelo havho. Ndi ri na vhoṱhe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba Mudzimu wanga vhane vha khou pulana khotsi anga vhumatshelo havho, Mudzimu wanga u dzhena kha mbingano, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga kha vha dzhenelele. Yehova Mudzimu wanga vha bveledze zwoṱhe zwi ṱoḓeaho nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi khou kumedzela khotsi anga vho khotsi vho Morisi Nḓou, ndi tshi kumedzela vho khotsi vho Sidiwele Lambani, ndi tshi kumedzela vho khotsi vho Bilas Mabila, ndi tshi kumedzela Murena Mudzimu wanga na vho Prince Munaka, ndi tshi kumedzela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga na vhaivangeli vho Munzhedzi, ndi tshi kumedzela vhaivangeli Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho Isaac Masikhwa, ndi tshi kumedzela khotsi anga vhaivangeli Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho Phethani Tshikalange, ndi tshi kumedzela Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba Mudzimu wanga Yehova khotsi anga na sister Ntanganedzeni Mbedzi, ndi tshi kumedzela na sister Yehova khotsi anga Lora na Tshipise, ndi tshi kumedzela khotsi anga na sister wa Kona, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu Yehova khotsi anga. Baba ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga, ndi tshi kumedzela khotsi anga Mudzimu wanga na vhonzumbululo Gix Nḓou, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi ri khotsi anga dzinḓila kha dzi vuleye, Mudzimu wanga kha dzi vuleye kha tshikolo, kha dzi vuleye kha vhumatshelo, kha dzi vuleye kha mishumo, kha dzi vuleye kha mbingano, kha dzi vuleye kha vhumatshelo, kha dzi vuleye khotsi anga kha bisinese, kha dzi vuleye nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. O Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga, vhone vha Mudzimu a fhulufhedzeaho, vha nṱha zwoṱhe vha balelwi nga tshithu khotsi. Ndi ri vhoṱhe vho lavhelesaho ngai gai na gai khotsi, Mudzimu wanga vho lavhelesaho live and direct, Mudzimu wanga ndi khou rabela ndi tshi vha fhaṱutshedza nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri mavothi kha vuleye. Ndi zwone ri khou livhana na challenge ya ikonomi kha shango heḽinoni, ri khou livhana na challenge ya ikonomi kha shango heḽinoni nga mulandu wa COVID-19. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga vhone vho zwi amba uri khotsi anga Baba Mudzimu wanga vha fhulufhelaho vhone khotsi, na musi u tshi tou vha na gomelelo khotsi, vha ḓo tshila, vha ḓo ḽa, vha ḓo bvelela. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi ri kha vha dzhenelele khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha dzi affairs dza matshilo a muthu muṅwe na muṅwe khotsi, kha vha dzhenelele Murena Mudzimu wanga kha dzi pulane khotsi anga dza muthu muṅwe na muṅwe khotsi. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u fhulufhedzea havho ndi a lini na lini khotsi. Baba Mudzimu wanga, ndi ri kha zwi vha nakele khotsi anga kha dzimbingano, kha zwi vha nakele khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha dzi relationship, kha zwi vha nakele Yehova, vha dzhenelele khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Baba na kha vhoṱhe vhane Murena Mudzimu wanga Yehova khotsi anga, Baba Mudzimu wanga vha kha ḓivha khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga khotsi anga vha tshi khou pulana yo dzhena kha dzimbingano, Mudzimu wanga na vhane vha khou ṱoḓa u dzhena kha dzimbingano, ndi ri kha vha fhe vhafarisi vho vha fanelaho. Baba nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, Mudzimu wanga kha vha ṋekedze vhuṱali na nḓivho khotsi, kha vha konise uri vha si bumpe Mudzimu wanga musi vha tshi khou tshila kha vhutshilo vhunoni khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga ndi khou rabela ndi tshi ri tshilidzi tsha vhone khotsi kha tshi vhonale dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha luvha, ndi a vha losha khotsi, ndi a vha rwenda, ndi a vha khoḓa Murena. Baba Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Yehova khotsi anga Mudzimu wanga, Baba vhone vha nṱha zwoṱhe, vhone khotsi anga vha fhulufhedzea, vhone Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a vha kundiwi nga tshithu Yehova, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Mudzimu wanga ndi khou ri vhoṱhe vho lavhelesaho live and direct, ndi a vha fhaṱutshedza dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri ndi a ni fhaṱutshedza nga dzina ḽa Yesu Kristo, ndi a ni fhaṱutshedza nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ri phaṱhutshedzo kha dzi ni nele nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, phaṱhutshedzo kha dzi ni nele nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, phaṱhutshedzo kha dzi ni nele nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Zwoṱhe zwine imaho phanḓa kha tshikolo, kha dzithenda, kha mishumo, ndi ri Mudzimu wanga kha zwi balangane zwoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. Kha mbingano, kha zwi balangane zwoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga ndi khou rabela ndi tshi ri na vhoṱhe khotsi anga, Mudzimu wanga vha songo konaho declare, na vhoṱhe vhane vha kha ḓi o vhona Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, musi ro no swika magumoni a tshumelo heinoni, vhoṱhe vhane vha kha ḓi o ṱalela tshumelo heinoni khotsi Mudzimu wanga kha Facebook, Mudzimu wanga na kha YouTube, ndi ri Mudzimu wanga baba, ndi ri phaṱhutshedzo nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Malwadze oṱhe kha balangane, ndi kwashekanya maanḓa malwadze, maanḓa maṱungu, ndi ri COVID-19, ndi ri Mudzimu wanga kha i balangane nga dzina ḽa Yesu Kristo, kha i balangane nga dzina ḽa Yesu Kristo, kha i balangane nga dzina ḽa Yesu Kristo, kha i balangane nga dzina ḽa Yesu Kristo. Maṱungu oṱhe kha balangane, malwadze oṱhe kha balangane, ndi ri malwadze oṱhe, nyimelo ifhio na ifhio ine ya khou vha affecta mimuyani yavho, ine ya khou vha affecta malofhani, maramboni, tsingani, kha maluvhi, kha dzi ogene dza muvhili, ndi kha mbilu, ndi kha tshivhindi, ndi kha tswiyo, ndi kha mafhafhu, ndi ri ndi kha magona, ndi kha ṋayo, ndi kha zwikunwe, ndi kha zwanḓa, ndi ri na gai na gai khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi maṱoni, ndi ningoni, ndi mulomoni, ndi ri thaidzo heyo, ndi ri kha iswe nga mulilo nga dzina ḽa Yesu Kristo. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi a vha vhofholola vhathu vhoṱhe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi a vha vhofholola vhoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha Mudzimu a fhulufhedzeaho, vhone vha Mudzimu a sa balelwi nga tshithu khotsi, vha Mudzimu a re nṱha zwoṱhe Murena, vha Mudzimu ane khavho khotsi ri a tshila, ra tshimbila, ra vha na vhuthu khotsi, vha Mudzimu ane khavho Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu khotsi anga ri wana tshilidzi. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mbofholowo yo khunyelelaho kha muthu muṅwe na muṅwe khotsi, mbofholowo yo khunyelelaho kha muthu muṅwe na muṅwe khotsi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ri ipfi ḽinoni kha ḽi dzule kha muthu muṅwe na muṅwe khotsi, ipfi ḽinoni Murena Mudzimu wanga kha ḽi swikelele muthu muṅwe na muṅwe nga dzi media dzoṱhe dzo fhambananaho khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzi social media dzoṱhe Mudzimu wanga, ndi ri na vhoṱhe vhane vha khou ḓi rumela linki, ndi ri Mudzimu wanga ipfi ḽinoni kha ḽi fhaṱutshedze muthu muṅwe na muṅwe. Vhathu kha vha fhole, vhathu kha vha ṱanganedze maḓembe avho, kha vha ṱanganedze zwoṱhe zwine vha zwi ṱhoga Mudzimu wanga nga u tou thetshelesa mulaedza hononi na u rabela khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu khotsi anga baba, thabelo heinoni Mudzimu wanga khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu baba, Mudzimu wanga ndi khou rabela ndi tshi ri muthu muṅwe na muṅwe ane a khou ḓi o thetshelesa thabelo heinoni Mudzimu wanga tenda khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu baba, kha yo vhofholowa, kha yo fhola, kha u ṱanganedza ḓembe ḽawe Mudzimu wanga. Vhaimana kha vha vhofholowe, kha vha vhofholowe nga nḓila yavhuḓi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri ndi khou livhuwa khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou livhuwa muthu muṅwe na muṅwe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ro swika magumoni a tshumelo heinoni, ndi ri shalom, u vhuya u swika ri tshi ṱangana habe. Ndi tshi ri ri khou livhuwesa nga maanḓesa badi u pfesesa havho, and then kha technical problem ye ra vha nayo, ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze, vha ḓo vha na vhege yavhuḓi ya manakanaka, and then Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Ri tshi kha ḓi o dzhena then kha level 2 u thoma Monday ḓuvha ḽa matshelo, ndi ri kha vha ḓiṱhogomele, kha ri ḓi tevhedza magani aḽa e ra vhudziwa ane kha ri ambare mimaski, ri keep social distance na mini zwoṱhe ngo to ralo, kha ri ḓiṱhogomele. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe, ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Shalom.